Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Къе чи студиядиз жегьил шаир Амар Казиханов мугьман хьана. Квез малум тирвал, Амар Казиханов чи гуьзчивилик кваз школадин йисарилай башламишна, медучилищеда кӀелдайла ва гьадалай гуьгъуьниз чи гуьзчивилик кваз, къаюмвилик кваз чӀехи хьанвайди я. И мукьвара адан гъиликай хкатнавай цӀийи ктаб «Лекьрен лувар» алаз тӀвар гана. Чна Амараз и ктаб мубарак ийизва, умуд кутазва идан гана мад цӀийи ктабар жедайди. Чаз аквазвайвал, Амаран эхиримжи вахтара манадин жигьетдай яратмишзавай шииррин деринвал артух жезва. Амаран сифте ктаб ихьтин цӀараралди башламиш жезва: Лекьрен гужлу луварал алаз, Лезгистандал элкъведа зун, зи лезги халкь рикӀе аваз, рекьидалди къекъведа зун. Квез хвашкалди, Амар стха. Мад сеферда мубаракрай и ктаб. Ктаб квекай я, куь гафаралди лагьана кӀанзава. Ассаламу алейкум. Сифте лагьайвал, ктабдин тӀварцӀикай лугьуз кӀанзава. СтӀал Сулеймана лагьайвал, гьар са шаир лекь я, амма виридалайни кьакьан ралув гузвай къушарикай сад я. Адаз амай къушарилай, амай инсанрилай гзаф акуна кӀанда ва ван хьана кӀанда. Гьавиляй лекьрен луварал алаз зазни зи халкьдин гьал, халкьдикай хабар хьана кӀанзава. Гьавиляй ктабдизни «Лекьрен луварал алаз» тӀвар ганва. Ктабдик са паюна авазва шиирар, лезги чӀалални ава, урус чӀалал кхьенвай шиирарни ава, ва таржума авунвай шиирарни ава Бести Нефтиевади. Ана муьгьуьббатдикай, тӀебиатдикай кхьенвай шиирар ава, ва кьвед лагьай паюна «Бахтсуз мегьрибан» гьикая гьатнава. Ана дяведин четин гьаларикай, кьве жегьилдин кӀанивиликай ва абурун кьадар-кьисметдикай ихтилат физва. Яни шаир прозадални элячӀзава, жегьил. Амар стха, чаз аквазва Нефти Бестиева чи яр-дустни я, социальный сетрай чахъ галаз алакъа хуьзвай кас я. Ада хъсан перевод авуна ви кьуд цӀар. «Диде Ватан». Има лезги чӀалал за кхьенвай шиир я. Зи рикӀ кьве пад хьайитӀани, зи шад гуьгьуьл хайитӀани, гъурбатдай чил гайитӀани, вун за тадач, хайи Ватан. И таржума Бести Нефтиевадин «Родина-мать». Хоть сердце на части две разорвётся, хоть счастье моё однажды прервётся, и хоть на чужбине мне землю сулят, тебя не покину я, Родина-мать. Хъсан, хъсан элкъуьрунар я. За чиз куь арада хъсан ихьтин алакъани авазва, маса шиирни элкъуьрна, яни? Элкъуьр авунва, пуд-кьуд шиир ава. Ахпа чун агакьна чаз и ктабдин шиирар ибур уже редакциядиз ракъурнаваз, авунвай переводар гьабур амукьнава, атӀа Фейсбукда чна алакъа хуьзва. Има кьвед лагьай шиир гьада таржума авур «Синфиз къвайи марфади». ДакӀар гатаз ван туна, зун ахварив ракъурнач. Синфиз къвайи марфади яр рикӀелай ракъурнач. Къукъурумри ван кутуна, чилерни кваз юзурнай. На лугьуди марфади жуваз кьисас гьазурнай. Вацран вилик хъел хьайи яр алатнач рикӀелай. Синфиз къвайи марфади накъвар гъана вилелай. Зун килигна дакӀардай, перишан яр акуна. Синфиз къвайи марфади мадни рикӀе тӀал туна. Акъвазнач экв жедалди, ярдин патав фенай зун. Синфиз къвайи марфади хъувунай кьвед санал чун. Гила перевод. Прошедший этой ночью дождь. Всю ночь стучал, вгоняя в дрожь, уснуть мне не давая. Прошедший этой ночью дождь, о ней напоминая. И гром неистово гремел, планету сотрясая. Казалось, дождь себя сам вверг в страдания истязая. Хоть в ссоре с милой, но и всё ж люблю её и помню. Прошедший этой ночью дождь слезам моим дал волю. И дождь, казалось, с нею схож, глядя в окно невольно. Прошедший этой ночью дождь прожёг мне сердце больно. И переждать не смог я ночь, не устоял на месте. Прошедший этой ночью дождь вновь свёл нас с нею вместе. Аферин, аферин, Бести вахазни, Бести вахаз акунва, квекай халисан шаир жезвайди, ида мад сеферда, артухан сеферда тестикьарзава куь дережа хкаж жезвайди. Чаз вина кхьенвай ваз хуш шиирар кӀелна кӀанзава, ви рикӀиз хушбур. И шиир Ватандиз, мартдин вацра Махачкъалада Союз молодёжиди кьиле тухвана конкурс жегьил шаиррин. Ани заявка гайи вахтунда са кьве вацралай заз хтана, 3 лагьай мартдиз гьаниз атун теклифна. И жува кхьенвай са шиир кӀелун лезги чӀалал. Гзаф чӀаларин арада физвай тир. Ахпа гьана кӀелай и шиир кӀелиз кӀанзава заз Ватандиз. Зун хьанавай зи хайи чилин чимивал, хъсанвални нефес хьиз кӀанда заз. Лезги чилихъ авай жуван кӀанивал, рикӀ ачухна ваз багъишиз кӀанда заз. Багъри чилин абад хьанвай чуьллера цӀийи вацран кӀаник къаткиз кӀанда заз. Минет хьуй ваз, азизди, и гъилера темен гана хъфин са вун чанда ваз. Азиз зи чил муьтӀуьгъ тахьай душмандиз, вал дамахиз къекъвезва кьил виневаз. Абур, мишреб алай жуван ватандиз, югъди-йифди икрам ийиз кӀанда заз. Зи лезги чил пак иер яз аквада, вахъ авай кьван дагълар, чуьллер кӀанда заз, душмандивай къачуз тахьай чкада, сергьятрикай лезет къачуз кӀанда заз. Зи лезги чил, малум я ам виридаз, лезгин катӀар алай чи кьуьл кӀанда заз. Ашкара я гъвечӀидазни чӀехидаз, Шарвилини Гьажи Давуд рикӀе аваз. Ваз ихьтин гзаф ихьтин ватанпересвилин, ватандиз, дидедиз, халкьдиз, милли гьиссер къалурзавай шиир, хъсан шиир авазва. За чиз гьабурни чи тамашачийрал агакьарайтӀа пис жедач. И кьвед лагьай шиир ватандилай гила дидедал фин, дидеди, диде ватан лугьузвачни? Азиз диде, гъвечӀи чӀавуз гьикьван шад тир вахъ галаз, гьар легьзеда ви мили хъвер вун акваз, шадай чӀавуз чун къужахда кӀула кьаз, азиз диде, а вахтарихъ вил гала. ЧӀехи хьанва, акъатнава яргъариз, вун такунмаз физамач зун ахвариз. Мажал тагуз авазва зун накъвариз, масан диде, ви чӀарарихъ вил гала. Гьикьван кӀан тир вуна чуьхвей перемар, кӀазар хьана, тара жедай хъвана. Гьайиф я хьи, амач гила а вахтар, азиз диде, ви гъилерихъ вил гала. Чи гуьгъуьниз дуьа ийиз рахадай, йифиз кьилихъ вун датӀана аквадай, чун паталди гьикьван дерт-гъам чӀугвадай, назик хъуьтуьл, ви гафарихъ вил гала. Аферин. Дустариз шиир кӀелиз кӀанзава. Дустар кӀанда, вун сагърай, дуст, лугьудай. Дустар кӀанда, гьуьжетриз рехъ тагудай. Дустар кӀанда, дустар маса тагудай, дуствиликай хийир-менфят къачудай. Дустар кӀанда, шадвал ийиз къекъведай, дуст паталди дуьньядилай элкъведай. Дуст герек туш душмандихъай кичӀедай, адан вилик гардан кӀирна къекъведай. Дустар кӀанда вафалу тир ватандиз, тешпигь авай къуьрериз ваъ, асландиз. Дустар кӀанда къадир чидай гьуьрметдин, четин чӀавуз гъил чӀугвадай куьмекдин. И шиир имани Волгоградда кӀелдай вахтунда кхьенвай «Лезгистан» шиир я. Аял чӀавуз сифте камар къачунвай, дарих хьанва зун кӀвалерихъ бубадин. Бинедилай гьакьван рикӀи чӀугунвай, къадир ава заз багъри тир накьвадин. Хьанва гъарикӀ, акъатна зун яргъариз. Гьар легьзеда вил гала зи ватандихъ. Килигзава зун шикилрай дагълариз, дамахар тир багьа лезги макандин. Акваз кӀан я хайи тӀулар, синерни, цуьквед кьунвай гегьенш чуьллер, яйлахар. Акваз кӀан я хуьре экуьн сегьерни, ван ацалтна авахьзавай булахар. ЧӀални ватан виридалай вине я. Абур нефес, девлет я зи уьмуьрдин. Лезгистан зи бубайрин пак бине я, Лезгистан, вун са макан я суьгьуьрдин. И шиир мадни Бестин Нифтиева перевод авунвай шиир я, зулуз кхьенвай, сад лагьайбурукай, авунвай переводрикай. Зулун гарар хуьрера чи акъатна, ажайиб тир рангар яна тарариз. Гатун зегьем, алахьай къар алатна, тӀебиат физва яваш-яваш ахвариз. Гагь экуьнахъ чиг ацукьда чилерал, гагь лап бед тир къаяри бан къачуда. Агаж хьана нуькӀвер жеда хилерал, ара физ лап зайиф са ван акъудда. Вун иер я, жеч вахъ галаз гекъигун, пачагь я вун тӀебиатдин рангарин, пис ятӀани йикъар-йифер и зулун, шадвал гъизвай сувар я вун халкьарин. Гила перевод. В наших краях вновь ветра закружили, в ярком багрянце деревья стоят. Прочь ушли жаркие дни, отступили, в сон погрузилась природа опять. Вся покрываясь холодной росою, заиндевеет земля по утрам, и на ветвях голых дружной гурьбою птицы, прижавши, сидят тут и там. Осень, с красою твоей не сравнится, красок царица ты и волшебства. В днях твоих серых, унылых таится счастье, приветствие и торжества. Ина чаз аквазва чӀал тийижирбуруз, исятда чӀал хуьнин месэла виликиз акъвазнавайди я. Ахпа гьахьтин инсанар ава, чӀал михьи ийидайбурни ава, чӀал патан гафарикай хкудна кӀанзава лугьузвай гафарни ава. Вун жегьил яз, вун гьихьтин бинерал бинеламиш хьана, на ви фикирар гьихьтинбур и месэлада? ЧӀал хуьнин, чӀал михьи авунин месэладикай. ЧӀал хуьнин и, дуьз лагьайтӀа, фонд «Лекиди» исятда гьа кӀвалахдал гзаф кьетӀен фикир гузва. ЧӀала квай маса гафар хкудиз, чи бинедилай чи лезги чӀалан гафар кутун хъийиз. Ана Фарман Шайдабекова лагьайвал, зи шиир акурла, ватандиз кхьенва, гьамиша лагьай вахтунда ваз кӀусни чӀал чизвач кхьенва заз комментарийра, и гьамиша гаф хкудна датӀана кхьихь. Адалай гуьгъуьниз за ахпа и редактироватьдай вахтунда ктаб вири, завай жезвай кьван шииррик квай гьамиша гаф хкудиз датӀана кутазва, яшамиш жезвай гафарал уьмуьр тухузва, гуьруьшмиш жезвай вилив хуьзва, ихьтин гафар кутун хъийиз. Гьа къайдаярни дуьзбур яз гьисабзава, гьахълубур яз гьисабзава. За чиз, гьахьтин ксарал, еке специалистрал, кавычкайра аваз алукьдалди, за чиз, чӀехи шаирар авайди я, литературада кӀвалахзавай, журналистикада кӀвалахзавай ксарал алукьайтӀа хъсан я. Вучиз лагьайтӀа гьа гафар чи лезги лексикада, лезги чӀалад гьахьна виш йисар я. Мумкин генани артух хьун. Гьавиляй икӀ лагьана гьамиша, гьамиша маса чӀалай атанвай чи гаф я. Урус чӀала 40% патан гафар. Вири чӀалариз хас я. Гьавиляй а гаф акъуд, и гаф кутур лугьузвай ксариз яб гумир, гьар инсандиз вичин рехъ авайди я. Эгер вун гьадан таъсирдик кваз хьайитӀа, ваз ви фикирар ваз кӀандайвал лугьуз жедач. Зи фикирар гьахьтинбур я. Башуьсте, чӀал тийижирбуруз. Вучиз чизвач дидедин чӀал хайидаз, айиб ийир ажайиб тир са кар я. Лезги дидед и дуьньядиз гъайидаз, чӀал чир тахьун гунагь авай вахтар я. Ван къвезамач гьич аялрин сиверай, михьиз кьве гаф лезги чӀалал рахана. Югъ-къандавай гьатзава чун кӀевера, чӀал фуратаз гъилералди атӀана. КьетӀен фикир гана кӀанда чи чӀалаз. ЧӀал гьар кӀвалин, гьар са халкьдин бине я. ХьанватӀани чи лезги халкь кьве патаз, садвал ава, ам виридалай вине я. Бес ни хуьряй дидедин чӀал, лезги чӀал, чи илгьамдиз лувар, бахтар гайи чӀал. Гьазур хьунухь герек я чун халкь патал, чи чанар гуз ватан патал, чӀал патал. Аферин. Ина накь за са шиир кӀелнавай тир лезгийриз. Ингье лезги чӀал. Лезги я вун гьикӀ лагьана лугьуда, лезги чӀалал са гаф рахаз тежедай. Лап зи беден азабдивди ацӀуда, ван хьайила чара кас чал хъуьредай. Гьар са касдин хайи чӀал я хазина, адан тарих гьич усал яз къалурмир. Таза аял амаз гьеле кьепӀина, эй, лезгияр, маса чӀалал рахурмир. Лезги чӀалал рахухтӀун куьн, лезгияр, минет хьуй квез, лезги чӀал хуьх, лезгияр. Аферин. Чаз аквазва гьа шиирдин кӀаник, квазва «Пис паб» тӀвар алай шиир. Вун жегьил гада я, мехъер тунвай гада яз, ваз ахьтин папар гьина акуна? Авани гьахьтин тешпигь гъидай чкаяр? Ахьтинбур инал лагьайтӀа, айибар за чиз. Ахпа кьилиз атай шиир кхьин тавун тажзавач, ахпа кхьейлани гзаф критикани жезва, гзаф ацӀана ксар ава рахазвай интернетрани, гьакӀ ятӀани кӀелда. Гзаф ксар рахазватӀа, ам лагьай гаф я, инсанриз и кӀвалах таъсирзава. Гьар къуз хквез кӀвалин юкьвал, юлдашди кьилел акъудда къал. Пис паб гьалтай итимдин гьал, югъ-къандавай жеда бейгьал. Тестикь тавуч гьахъ я лугьуз, ар чӀугвадай кӀвалин юкьвал, физ итимдин къвазда хуруз, кам вегьедай тагуз мажал. ЗатӀ авачиз буш я келле, цӀай я хьи лап авай циве, югъди къекъвез кӀвале-хуьре, машин я им, кӀелдай фитне. Са чӀавузни жагъич кӀвале, гьатна кӀвалах юлдашди хиве, айибмир зун, халкьар, куьне, пис паб гьатрай вацӀун сиве. Амар, ваз ава лирикадин, муьгьуьббатдин, кӀанивиликай кхьенвай шиирар, ибурукайни заз чиз са шумуд кӀелайтӀа хъсан жеда. «Дагъви руш». Милиз-милиз завди рахай, руш, вун рикӀи чӀугуна. Анжах са гаф вуна лагьай, хьел хьиз рикӀе акьуна. Яраб вун нин кӀвале кудай, дагъви руш, чирагъ ятӀа. Яраб низ гьисс вачин гудай, гатун йикъан рагъ ятӀа. Низ чир хьурай шумуд жегьил, иервили канватӀа. Залай гъейри шумудан вил идалай вилик хьанватӀа. Ша бес хьуй вун гьикьван чуьнуьх жеда закай, дагъви руш. Заз акунач вак са синих, вун хьанва хьи зи рикӀиз хуш. И шиирни кӀанидиз кхьенвайди. ЧӀимел югъ хьиз рагъ алачир, ви тӀебиат хьана дегиш. Билбил хьиз вун багъ авачир, ялгъузвилив хьанва вердиш. Жив ацукьай хилери хьиз, вучиз вуна кӀирзава кьил? Бахтсуз рушан вилери хьиз, накъварив кьежирзава чил. Ви вилик зун ятӀа тахсир, гъил къачуна хамир гуьгьуьл. Вав гва анжах зи рикӀин сир, вун зи чанда тек къизилгуьл. Лезгистандал Шалбуз сув хьиз, ви къуллугъда акъвазда зун. Даим са нуькӀрен кьве лув хьиз, са тегьерда аваз хьуй чун. И шиир тӀвар «Ийимир». Вил рекьеллаз акъвазна зун, къведач лугьуз хабар мийир. Югъ-йиф рикӀе авазва зун, анжах зи рикӀ тӀар ийимир. Вун са цуьк я, гуьзел, таза, вун тахьун я зурба жаза, чӀугваз тамир зун икӀ суза, зи рикӀ хадай кар ийимир. Ви патахъай авач жаваб, мийир вуна чандиз азаб, эхь лагь, яр заз, къачу суваб, уьмуьр залан пар ийимир. Гуьрчег йикъар мийир серин, кӀанда гьар къуз акваз вичин. АтӀанва зи кьарай мумкин, икӀ ялгъуз йикъар ийимир. Ашкара я вири хуьруьз, кӀанзавайди вун зи рикӀиз, ша мугьман хьухь, яр, чи кӀвализ, жедач лугьуз тикрар ийимир. Амар, чаз аквазва эхиримжи вахтара гзаф ихьтин чи районда тухузвай мярекатра иштиракзава, манияр язава, ви бязи чӀалариз вуна манияр туькӀуьрна, вуна тамамарзавай вахтарни жезва, масабурухъ галаз язавай вахтарни жезва. Гьа и ви терефдални хквен чун, гьихьтин манияр, гьикӀ кьабулнава инсанри алай вахтунда ва гьа и кӀвалах на гьи группайрихъ галаз ихьтин музыкадин хиле кӀвалахзавай алакъаяр хуьзва? Сад лагьайди, Волгограддай и кӀелна хтай вахтунда зун интернетда августдин вацра заз чиз, гьи «Жан диде» шиир аваз кьве куплетдин. Гьадаз са гадади кхьена, идакай мани авуртӀа жедани лагьана. Ахпа заз са куьнкайни хабар авачирбур мани гьикӀ ийизвай, вуч ийизватӀа. Ахпа къачу лагьана за чукӀун тавуна, са кьве къанлай няни кьиляй хьиз, адаз хквезва заз СМС-ка, идакай мани авунва. Сеймур Веледов лугьузва, КцӀар патан сад я. Ахпа а мани заз лап бегенмиш хьана, заз ниш йикъаз шумудра яб гузвайтӀа за, сад лагьай мани тир зи гафарал хьанвай. Ахпа им авурдалай гуьгъуьна мад кьвед лагьай мани кӀанидаз кхьенвайди гьа гьа гадади къачун хъувуна. Ахпа гьам вуч, композитор яни? Ада ахьтин вичин аппаратура затӀ авач, вичи музыка кхьизва, вичи гафарни кхьизва, вичи лугьун ийизва, вири патахъай. Пешекар я? Пешекар туш, ва вичи, заз чиз гьам адан хуш алай кар я, гьакӀ ина, гьа кӀвалах гъиле кьунвайди. Ахпа октябрдин за «Лезгияр» лугьудай шиир кхьенвай тир сентябрдин вацра, октябрдиз ахпа гьакӀ за кӀвале ацукьнавай вахтунда кьилиз са музыка атана зи, гьадал къведай лезгинка хьтинди ийидайвал. И октябрдин вацра гьам за кхьена, записатьна, ахпа куь рикӀел аламатӀа шаз, гамарин сувар яз 23 лагьай числодиз инал за ягъай тир садра. Ахпа гьа мани акурдалай гуьгъуьна ам ийиз хьана, кхьиз хьана, инихъай, анихъай манияр кхьихь. Ахпа «Девран» группадиз кхьена, ахпа Сейранатриз, ацӀана инсанриз кхьенва, рикӀелни аламач. Ахпа исятдани кхьизва, исятдани «Мечта» группадизни кхьенва, гилатӀа азербайжанка ава ина лезги манияр язавай, ам Назиля лугьузвай Казанбекова. Гьадаз кхьенва, ахпа къачузвайбур ава. Вунани тамамарзава эхир? За жуваз гьана кӀан хьайи вахтунда, хъсан шиир, хъсан музыка хьайи вахтунда, гьабурукай кхьизва манияр. Гьадалай гуьгъуьна «Баде» мани акъатна, квез чизва гьамани. Апрелдин вацра «Галатна зун» лугьузвай пуд лагьай мани. ЦӀи гьелелика идал акъваз хьана. Пуд мани ви исятда чи лезгийрин музыкальный фондуниз фена яни? Авазва. Агалкьунар хьуй, чаз аквазва, на гьакӀни на инал ихтилат авуна лезги фондунихъ галаз, «Леки» фондунихъ галаз тухузвай кӀвалах, абуру чи аялар патал мультфильмаяр лезги чӀалаз элкъуьрзава, гьа авай урус мультфильмайрал лезги гафар эцигна лугьузва. Гьана чаз са шумудра акуна, гьана авай титрийра ви тӀварни авазва. Гьа кӀвалах давам хъжезмани? Жезва чна, зун гьа куратордихъ галаз, гьабурун Руслан Мехтиханов я, чӀехи тани. Адахъ галаз таниш хьана шаз июлдин вацра. Ахпа адалай гуьгъуьна заз чир хьана гьабуру мультикар, урус мультикар, лап мана-метлеб авай, чи халкьариз кутугнавай, гьабур элкъуьрзава, лезги чӀалал таржума ийиз, и озвучка ийизва. Ахпа килигна, ада ракъурна текстар, чи къунши Рагьим Гьажимуслимов, гьада текстар урусбур элкъуьрзава лезги чӀалаз. Ахпа чӀехиди гьана кхьена лап са ада текстовый документда вири роляр распределятьзава гьардаз, и рекье твазва виридаз, ни озвучка ийидатӀа, гьи жуьре ийидатӀа. Гьабур авуна, ибур вахт эцигзава, а вахтунда къене авуна, абур гахкузва, ахпа Москвада са гадади вири гьабур эцигна-эцигна, ахпа ютубда акъудзава. Ахьтинбур чна ацӀана авунва, ахпа гьабурукай виридалайни екеди «КьатӀ манер», «Карлик нос» лугьудай, и са мультик ава, 1 сятни 25 минутда физвай. «Етим сикӀ» лугьузвайди, уже 225 агъзур просмотрар хьана ютубда. Ахпа исятда вуч авуна, гъиле кьунва, мультфильмаяр гьелелиг акъвазарнава, лезги гафар озвучка ийиз, ана эцигзава инстаграмра, ютубра, гьабурун лугьудай къайдаяр гьикӀ дуьз ятӀа, эхир абур, эхир кьилер гьикӀ къвезватӀа, ва аудиокнигаяр. А рассказар къачуна ракъурзава чаз, заз, ана мад ацӀана инсанриз, гьабур озвучка ийиз рахкурзава. Машинра, инра яб гуз жедайвал. Мад сефер чаз квез и лезги чӀал, чӀалан месэлаяр, нугъатрин гьар жуьре ихтияр фикирар авазва, вот, гьа кӀвалахдал, гьа «Леки» фондуна гуьзчивал тухузвай пешекар вуж я, алим вуж я, гьа кас вуж я, им куь алакъаяр авазвачиз? Алакъаяр абур, гьа чӀехибурукай заз чизвайди гьа Фарман Шайдабеков, Назим Дашдемиров и Руслан Мехтиханов. Заз чиз, абурун алакъаяр ава и чи чӀехидахъ галазни райондин. Ахпа квез акурвал, 38 лагьай числодиз Агъа Кьулан СтӀалдал ам олимпиада тухвана. Гьама Руслан Мехдиханова заз са йисан вилик лагьайтӀа, и кӀвалах ийиз кӀанзава октябрдин вацра, гьеле вуч хтана агакьзавач икӀ лугьуз. Ам ахпа мад вичин кӀвалахлай маса гьукуматдиз фенва. Нариман Шамсудиновича вичин гъиле кьуна, гьадан куьмекдалди и олимпиада тухвана, им хьанва сад лагьай межрайонный олимпиада. Ну, Кьиблепатан районрин олимпиада хьана, ам чаз хабар ава, хъсандаказ кьиле фена, аялрини хъсандиз кьабулна. Амма чаз аквазва вун гьар жуьредин, гьар терефрал ихьтин машгъул кас я, и ви кхьинрайни аквазва, на шииратдал, прозадални исятда машгъул хьанва, фондарихъ галаз алакъада авазва. Вун жегьил шаир яз, ви рикӀ алай авторар, кхьизвай ксар, на эхиримжи вахтунда вуж кӀелна? Исятда чи кӀвале авазва СтӀал Сулейманан ктаб. Ам заз чиз вад сеферда за кьиляй-кьилиз кӀелнава, тух жезвач гьам кӀелуналди. Владик Батманован ктаб. Адан авай са ктаб я заз Чубарукдин, муькуь ктаб зи гъиле гьатнавач, авач адаз гьелелиг. Ахпа акӀ заз цӀийи авторар абур авач чи кӀвале, заз шаз гайи ктабар, гьабур кӀел хъийиз ам ийизва. Ну, исятда районда еке чи библиотека ава, дуьньядин классикрин ктабар агъзур жуьре ава, лезги классикрин ава. Исятда Етим Эмин хъсандаказ школайра, виринра чирзава, гьадаз исятда Лезги газетда чнани гьамиша ихьтин фикир гузва, гьам дериндай чирун патал, вучиз лагьайтӀа Етим Эмин чи лезги поэзиядин буба язва. Етим Эминан са ктаб ава заз, адан страницаярни кьатӀ хьанва, авач са бур, гьинайтӀа чидач, заз чиз халудбурун кӀваляй гъайиди я. Ахпа гьамани кӀелзава за, кьуд сеферда заз чиз гьамани кӀелнава. Ахпа ахьтин ктабар ацӀанва заз, Шихидхуьре авай Нажмудин халудин ктабни ава, гьабур кӀелзава. Ахпа атӀа Махачкъалада кьиле фейи конкурсда чаз кьве ктаб гана, пуд ктаб. Чи Дагъустандикайни ахьтин ктабар, кӀелзавай ктабар абур ацӀанва, кӀелзава. Заз чизва, исятда чи Куьредин ярарин членрихъ галазни, Сажидин муаллимдихъ галаз, Абидин Камиловахъ галаз ихьтин алакъаяр тухузва, социальный сетрай аквазва ви алакъаяр ихьтин, гьам Къубада, гьам Куьреда, гьам Урусат патара алай инсанрихъ галаз алакъаяр тухуз. Къе вун, заз чиз, атанва чи студиядиз ви манийрин са, на дуьньядиз акъудай маниярни гваз. Авани гьа кар? Заз чиз, къенин чи межлис чна ви манийриз яб гуналди акьалтӀарда. Чна умуд ийизва, квелай кьулухъни ваз ихьтин берекатлу уьмуьр жедайди агалкьунар хьуй, хъуй. Чан бубайрин тӀвар алайбур, бубайри хьиз тухун лазим. Абур мишребзар алайбур, лезгияр хьиз акун лазим. Чан бубайрин тӀвар алайбур, бубайри хьиз тухун лазим. Абур мишребзар алайбур, лезгияр хьиз акун лазим. Чан лезгияр, лезги чӀалал рахун лазим. Зи лезгияр, душманар гьич такьун лазим. Чан лезгияр, лезги чӀалал рахун лазим. Зи лезгияр, душманар гьич такьун лазим. Чал цӀаярин харпайибур, цӀаяри хьиз. лезгияр тӀвар гайибур, гъилел мецел кьуни лазим. Чал цӀаярин хар кьайибур, цӀаяри хьиз кьуни лазим. Чаз лезгияр тӀвар гайибур, гъилел мецел кьуни лазим. Лекьер я куьн, чун зайиф гьич тагун лазим. Лекьер я куьн, чун ажуз гьич тагун лазим. Лекьер я куьн, чун зайиф гьич тагун лазим. Лекьер я куьн, чун ажуз гьич тагун лазим. Чан лезгияр, лезги чӀалал рахун лазим. Зи лезгияр, душманар гьич такьун лазим. Чан лезгияр, лезги чӀалал рахун лазим. Зи лезгияр, душманар гьич такьун лазим. Лекьер я куьн, чун зайиф гьич тагун лазим. Лекьер я куьн, чун ажуз гьич тагун лазим. Лекьер я куьн, чун зайиф гьич тагун лазим. Лекьер я куьн, чун ажуз гьич тагун лазим. Сара, сара, амар чаз аквазва, яваш-яваш, яваш-яваш вини кӀарариз литературадин сирер чирзава, алакъаяр артухарзава. И сифте чубарук тун гуьгъуьна чна умуд ийизва мад ва мад ктабар жедайди. Сара, агалкьунар хьуй. Чан сагъ хьуй.